Iawn ta, pnawn da bawb, dyma sesiwn adolygu bioleg ar gyfer Carlam Cymru, enw fi di Mr Davies, a heddiw fyddwn ni'n mynd trwy unedau 4.2 a 4.4 yn recapio nodiadau neu fideos adolygu blaenorol. Felly nodau sesiwn heddiw fydd mynd trwy yr adnoddau a rhai o trefnyddion gwybodaeth sydd ar gael I chi, rôl fodelu rhai o tebion sut I ateb cwestiwn, marcio cyfoed a wedyn ymarfer rhywfaint ar hen gwestiynau. Cofiwch fod yr arholiad 2013 I blwyddyn 11 ar Mai 10 ar gyfer blwyddyn 10, mae o mis yn ddiwedd arall. Mae angen cynllun o adolygu a sut I adolygu a pryd. Iawn, mae cybac efo nifer fawr o adnoddau gan gynnwys yr dysgu cyfunol, cyn bapurau a chynlluniau marcio, mae gennych chi yr meysydd llafur a pob dim, mae o'n ddefnyddiol iawn I chi. Cofiwch hefyd, mae llawer mwy o wefannau sydd efo adnoddau defnyddiol iawn, sef y gwefan tanio yn un ohonyn nhw. Mae hwn yn gwefan sydd efo recordiadau o'r maes llafur yn ei gyfanrwydd. Iawn, so mae hwnna'n stwff defnyddiol iawn. Wordwall a Cahoot hefyd efo cwisiau bach mwyn dwyn gwybodaeth I gof, defnyddiol iawn. Okay? A hefyd cofiwch, yn bwysicach na'r un o hein ydy'r adnoddau da chi'n cael gen eich athro'ch hun. Iawn? Y bobl yna sy'n nabod chi ora a heina fydd yn gallu darparu y stwff gorau ar eich cyfer chi. Iawn? Reit. Mae creu trefnyddion gwybodaeth neu mapio meddwl neu be bynnag da chi eisiau galw nhw yn ffordd pwysig iawn o cael y gwybodaeth yn eich pen chi. Iawn? Mae'n bwysig iawn bod hwnna yn, dyna di hanfod y peth, bod y gwybodaeth pynciol yn eich pen. Da ni wedi mynd dros mewn fideos blaenorol sut I creu trefnydd gwybodaeth a dwi wedi mynd trwy heina efo chi. Iawn, ond mae'r peth yma'n gwylod, mae 50% o'r gwaith yn dwi'n I gof a 50% yn cymhwyso, iawn? Felly, dwi wedi gwneud y bit yma efo'r trefnyddion gwybodaeth yn y fideos blaenorol, a be dwi eisiau gwneud heddiw ydy canolbwyntio ar y cymhwyso yma, iawn? So, yr sgiliau arholiad, really. Okay? Dyna I chi yn sydyn y math o trefnydd gwybodaeth sydd yn ddefnyddiol iawn. Mae gyda fo'r holl wybodaeth o un uned I gyd mewn un lle. Iawn? Felly y cellraniad a cellwyd bonyn ydy'r uned yna. Mae pob dim yna, mae gennych chi'r diagramau, mae gennych chi'r termau. Iawn? So mae'n bwysig iawn bod chi'n cael y gwybodaeth yna yn syth yn eich pen chi. Iawn? Yr unig ffordd o cael gymaint o wybodaeth yn eich pen chi ydy ymarfer. Iawn? Trosodd a throsodd a throsodd. So, gwneud eich cardiau fflach, dwy'n o'i gof, gwneud map meddwl, be bynnag ydy o, ond ydych chi angen sicrhau bod y gwybodaeth bynciol yna yn syth ac yn sownd yn eich pen chi. Iawn? Wedyn, ydych chi'n gallu ateb cwestiynau arholiad. Dyna ydy yr yr map meddwl sydd wedi gyhoeddi gan cybac ar gyfer yr uned amrywiaeth ac esblygiad blwyddyn 10. Okay? Mae hwn yn llawer mwy wordy, iawn, llai o ddiagramau fan hyn, okay? So mae hwn yn anoddach I ddysgu mewn yn yr un amser a'r llall. Iawn? So mae hwn yn uned sy'n chydig bach mwy swmpus yn dydi. Okay? Yn yr fideos blaenorol, dwi wedi hefyd sôn chydig bach am uned resbiradaeth yn blwyddyn 10, iawn, so mae'n y fideo blaenorol I chi ar sut I greu map meddwl yn yr uned blwyddyn 10 yn fanno. Iawn? Reita, be dwi eisiau gwneud rwan ydy, so cofiwch, mae 50% o'ch gwaith yn mynd I fod yn hein, iawn, cael y gwybodaeth yn syth yn eich pen chi, wedyn mae 50% yn mynd I fod yn sut I gymhwyso'r gwybodaeth neu ymarfer hen gwestiynau, iawn. So mae techneg arholiad yn bwysig iawn. Okay? So, yn gyffredinol, iawn, mae gennych chi cwestiynau bioleg sydd efo bonyn cwestiwn anfarth, iawn, sbiwch, mae gennych chi yr holl ddarllen yma I wneud, mae gennych chi diagram fan hyn, a wedyn mae'n mynd dros y tudalen, a mae gennych chi fwy o gwybodaeth fan hyn, a mae gennych chi diagram arall.
Iawn? Felly, beth da ni'n mynd i wneud ydy, awn ni drwy y cwestiwn yma efo'n gilydd, iawn? A dwi'n mynd i ddangos i chi sut fyswn ni'n ateb y cwestiwn, iawn? Neu be fysa'n ffordd call o ateb y cwestiwn, iawn? Cofiwch hefyd, iawn, mae'r papur wedi dylunio i fod yn two-page spread fel da chi'n gallu gweld y fanna, iawn? Peidiwch â plygu'r papur fel da chi jyst yn gweld un darn o bapur A4, iawn? Gewch yn siŵr bod o allan yn fflat fel bod chi'n gallu gweld y cwestiwn cyfan, iawn, wrth ateb. Felly, y peth cyntaf i wneud, iawn, mewn unrhyw gwestiwn fan hyn, ydy darllen o a gnewch yn siŵr bod chi'n dallt beth sy'n mynd ymlaen. Okay? Felly, trwy fan hyn, mae'r llygad yn organ cymhleth sydd wedi ffurfio o llawer o feinweoedd. Iawn? Mae clefydau'r llygad yn digwydd pan mae un neu fwy o'r meinweoedd yn cael ei niweidio neu stopio gweithio. Okay? Mae hwnna'n eitha synnwyr cyffredin. Erbyn hyn, mae triniaethau celloedd bonyn. Iawn? So, mae'r cwestiwn ynglyn â celloedd bonyn. Iawn? So, dyna, dwi'n syth i mynd i'r bit celloedd bonyn yn ymhen. Iawn? Mae triniaethau celloedd bonyn yn cael ei datblygu a'i defnyddio i nifer o glyfydau'r llygad. Iawn, so gynnau enghraifft un. Atgyweirio cornbilen. Okay? So, y cornbilen, mae hwn yn rhywbeth fyddwch chi'n dysgu amdano fo nes ymlaen, yn enwedig os ydych chi yn wneud triphlyg. Okay? Reit, mae'r triniaeth hon nawr wedi thrwyddedu i'w ddefnyddio. Iawn, so mae hwn yn sôn wrth chi am y driniaeth yma. So, cellydd bonyn ar ymyl cornbilen, cymryd lle cellydd sy'n cael ei treulio yn gyson. Gall y cellydd bonyn hyn hefyd cael ei niweidio gan losgiadau, pelydriad a anhwylderau genetig. Iawn, so mae hwn yn deud chi beth sy'n digwydd. Okay? So mae bit yma'r cornbilen yn gallu cael ei niweidio, ond mae'r bit yma hefyd yn gallu trwsio ei hun. Okay? So mae cellydd bonyn ar ymyl yn cymryd lle cellydd sy'n cael ei treulio i ffwrdd. Mae'r diagram sy'n dangos triniaeth cellydd bonyn i atgyweirio'r cornbilen. Mae'r triniaeth hon hefyd yn defnyddio cellydd bonyn o'r rhan iach o'r cornbilen yn unigolyn sydd wedi effeithio. So, mae cellydd sy'n cael ei treulio, okay? Cellydd yn gallu cael ei niweidio. Diagram sy'n dangos triniaeth, defnyddio celloedd bonyn o'r rhan iach y cornbilyn yr unigolyn ei hun. Iawn? So, mae hwn, be dwi wedi gael o fanna, yn egluro beth sy'n digwydd fan hyn. Okay? So, nifer bach o celloedd bonyn yn cael ei tynnu o cornbilen iach. So, celloedd cornbilen iach. Celloedd bonyn o'r cornbilen yn cael ei meithrin. A nifer mawr o gelloedd yn cael ei trawsblannu. Okay? So, celloedd bonyn o fan hyn, cael ei lliosi, rhoi nôl o fanna. Okay? So, mae hwn yn driniaeth celloedd bonyn. Iawn? Reit, fan hyn, atgweirio'r retina, gwaith ymchwil, a phrofion yn cael ei cynnal ar y driniaeth hon. Mae diriwiad maculaidd sy'n gysylltiedig â henaint mewn cellydd y retina yn stopio gweithio. Okay? So, dwi ddim angen gwybod beth ydy hwn, dwi ddim rili angen gwybod beth ydy hwn. Be dwi angen gwybod o'r cwestiwn o'r brawddeg yna ydy, mae'r retina'n stopio gweithio. Mae'r diagram sy'n dangos triniaeth cellydd bonyn, sy'n defnyddio cellydd bonyn embryonig, okay, i gymryd lle celloedd sydd ddim yn gweithio yn y retina. So, yn syth, mae hwn yn sôn am celloedd bonyn o'r unigolyn, a mae hwn yn sôn am celloedd bonyn embryonig. So, yn ymhen, be da chi'n meddwl fydd un o'r cwestiwn yma? Iawn? Reit, so, dyma chi diagram yn egluro beth sy'n digwydd. So, celloedd bonyn, rhannu celloedd bonyn yn disgyl feithrin. Mae meithriniad ar y ffactor tyfiant, mae nhw'n gwahaniaethu. So gwahaniaethu, mae hwnna'n golygu bod nhw'n troi mewn i gellydd retina. Iawn? Fel mae'n dweud fanna, a wedyn mae heina yn cael eu chwistrellu mewn i'r llygad. Iawn? Reit, so yna llwyth fan hyn yn does. Okay? Ond basically be mae'n sôn am ydy, mae celloedd yn cael eu trin, a mae'n cael eu rhoi mewn i'r llygad mwyn trwsio rhyw nam. Okay? Neu rhyw niwed. Iawn ta. Cwestiwn cynta. Lle mae boi fi wan. So, nodwch swyddogaeth y cornbilen. Reit. Be dwi'n teimlo sy'n anheg weithiau ydy, mae'n wedi gwneud i chi ddarllen hwn i gyd
a diagram cymhleth, a hwn i gyd, a diagram cymhleth, ydw i angen y gwybodaeth yna i gyd i ateb y cwestiwn yma? Dwi ddim nacdw. Be mae hwnna'n gofyn ydy, nodwch, so dydwch, be di swyddogaeth, be di job y corn bilen. Okay? Felly job y corn bilen fydd amddiffyn. Yr iris. Iawn? Dyna fo. Reit, fan hyn. Esboniwch. Felly esboniwch tro yma. So hwn ydy'r gair lle ydy'r gair gorchymyn. Right? Yn fan hyn, nodwch di o, so just dweud. Esboniwch ydy dweud pam neu beth. Iawn, egluro. So be di ystyr y term cell bonyn? Okay? Mae hwn yn mater o waith cofio. Okay? Da chi ddim angen y rybys yma i gyd i wneud hwnna. Iawn, mae hwnna jyst yn mater o waith cofio. So cell bonyn yn cell sydd heb ei wahaniaethu. Okay? Ac yn gallu gwahaniaethu mewn i unrhyw fath o gell. Okay? Dyna di'r dau beth. So nhw wedi gallu gofyn dau beth fan'na, iawn? So cell sydd be di ystyr cell bonyn, so cell sydd heb ei wahaniaethu, ddim efo job eto. Iawn? A cell sydd efo'r potensial i ddatblygu mewn i unrhyw fath o gell. Felly, yn fan hyn, mae'r dau marc da chi wedi cael fan hyn yn ddim byd i wneud efo'r lol yma. Iawn? Byddwch chi angen hwnna ar gyfer y peth nesa. Iawn? Ond, un peth fysa'n gall fysa, iawn, okay, dwi wedi ateb hwn, a dwi wedi ateb hwn. Dwi wedi anghofio beth sy'n digwydd fan hyn, wan, do? Okay? So pam dwi'n symud ymlaen, wan, i'r cwestiynau sydd angen sôn am hwn, dwi'n mynd yn ôl. Dwi'n ail ddarllen beth sy'n fan hyn. Iawn? So, nodwch, so mae'n gofyn am un peth, dweud be di enw. Math o gellraniad sy'n digwydd yn disglau petri yn diagram 1 a 2. Ac esboniwch ei arwyddocad yn y triniaethau. Okay? So, pawb yn gallu cael hwn. Iawn? Enw'r math o gellraniad sydd yn digwydd yn diagram 1 a 2. Okay? So, un cell yn troi mewn i nifer o gelloedd. Iawn? Hwnna ar gyfer maen nhw'n tyfu. Iawn? Felly hwnna ydy mitosis. Iawn? Dyna chi un marc yn y bag ynde. Okay? Ac wedyn arwyddocad. Iawn? So arwyddocad ydy pam bod rhywbeth yn bwysig. Okay? So pam bod o'n bwysig bod y celloedd yma wedi dod o mitosis. Dyna mae'r cwestiwn yna'n gofyn, iawn? Mae'r cwestiwn yma yn gofyn, esboniwch ei arwyddocad, mae'n gofyn pam bod o'n bwysig bod y celloedd yma, da ni'n trwsio llygad efo, wedi dod o mitosis. Iawn? Reit, os da chi ddim yn sicr, iawn, cofiwch rhywbeth o mitosis, yeah? So mitosis yn cynhyrchu celloedd sydd yn be? Geneteg unfath. Iawn, so mae'r celloedd yn geneteg unfath sydd yn golygu bod nhw'n gallu cymryd lle y celloedd sydd wedi niweidio. Sydd wedi niweidio. Iawn, dyna pam bod yr ffaith bod o'n mitosis yn bwysig. Iawn? Meddyliwch hefyd yn eich pen, iawn, nodwch enw'r math o gellraniad sy'n digwydd yn y disglau petri 1 a 2 ac esboniwch arwyddocad y triniaethau. Os da chi'n gallu aralleirio'r cwestiwn yn eich pen, iawn, be yn union mae o'n gofyn? Okay? So, dyna di'r gorchymyn fan'na, nodwch ac wedyn esboniwch. Iawn? So, deud pam. Reita, awgrymwch. So, mae awgrymwch yn golygu suggest, iawn, pam efallai. Nad yw enghraifft 1 yn gweithio os di'r ddau lygad wedi niweidio. So, mae fi nôl i hwn. Iawn. Pam na fysa hwn yn gweithio os fysa y ddau lygad wedi niweidio? Iawn, meddyliwch lle, so mae'r celloedd o'r llygad iach yn cael eu trin ar gyfer y celloedd, ar gyfer y llygad sydd wedi niweidio yn dod i. Iawn, felly, excusodwch fi, a gwnewch pam nad yw enghraifft 1 yn gweithio'n dda, achos fydd yna ddim
Sorry, ddim celloedd bonyn iach ar gael. Iawn? Mae hwnna'n yn gwestiwn i ryw raddau chydig bach o synnwyr cyffredin, ond da chi angen gwybod hwn, ie? So nôl amlaen o'r cwestiwn i'r ateb. Okay? Reit, yn fan hyn, nodwch. Okay, so mae hwn jyst yn nodi, dweud. Dwi o manteision defnyddio celloedd bonyn fel triniaeth yn enghraifft 1 o'i gymharu â'r defnydd ohonyn nhw yn enghraifft 2. So dwi o manteision celloedd bonyn yn enghraifft 1 o enghraifft 2. Neu, os taswn ni'n aralleirio'r cwestiwn, dwi eisiau 2 reswm pam bod enghraifft 1 yn well na enghraifft 2. Okay? So dyma fi nôl i hwn, iawn. Cofiwch, mae hwn yr unigolyn ei hun, a mae hwn yn gelloedd bonyn embryonig. Iawn? So, mantais yr enghraifft 1 ydy fydd y celloedd ddim yn cael ei gwrthod. Iawn, fydd y celloedd ddim yn cael ei gwrthod. A hefyd, na chi ddim yn lladd embryonau. Oce? Reit. Hefyd, pam da chi'n ateb cwestiynau, sicrhewch bod chi, ddim fel fi, yn ateb mewn brawddegau llawn. Iawn? Os fyswn ni yn marcio hwn, iawn, fyswn ni'n rhoi y marc am hwnna, ond swn ni'n rhoi y marc am hwnna, iawn, mae rhaid i chi roi o mewn brawddeg llawn yn does. Oce? Reit, faint o weithiau da chi'n meddwl dwi wedi mynd nôl amlaen a nôl amlaen wrth ateb y cwestiwn yna? Nifer fawr o weithiau yn do. Okay? Nifer fawr o weithiau. Cofiwch, mewn lot o achosion, fydd yr ateb da chi isio yn fan hyn. Iawn? Fydd yr ateb da chi isio yn fan hyn. Okay? Efo cwestiynau nodwch, iawn, mae hwnna'n deud rhywbeth, mae hwnna'n nodi ffaith. Iawn? So mae hwnna'n mynd i fod yn ffaith sydd fan hyn, neu ffaith bod chi angen cofio. Esboniwch, iawn, neu eglurwch, ydy deud pam pob tro. Iawn? Deud pam bod rhywbeth. So meddyliwch am brawddegau sy'n cychwyn, pam bod, iawn, rhyw fath o eglurhad, mae hwn oherwydd, ie? Achos, pethau fel yna. Hefyd, un peth arall am cwestiynau da chi'n ffeindio'n anodd, does na ddim ond un ffordd o garantio cael dim ar cwestiwn, a'r unig ffordd o garantio cael dim ar cwestiwn ydy gadael o'n blanc. Iawn? Os da chi'n gadael o'n blanc, da chi'n garantid o gael dim. Iawn? Sgwennwch rhywbeth da chi. Iawn? Iawn ta. Mae yna cwestiynau hefyd sydd yn cwestiynau cofio dwy'n i gof, iawn, felly nodwch beth ydy, iawn. Dyna pam da chi angen gwario 50% o'ch amser yn gwneud y mapiau meddwl mwyn cael y gwybodaeth yn eich pen, iawn. Mi fydd cwestiynau eraill yn esboniwch neu awgrymwch yn gofyn i chi defnyddio'r gwybodaeth o'r cwestiwn hefyd. Iawn, felly dyna dwi'n dweud, peidiwch a sgimio'r cwestiwn a wedyn jyst mynd bang syth i'r ateb. Iawn, gnewch yn siŵr bod chi yn dallt, iawn, amlygwch y rhannau pwysig, iawn, amlygwch y termau, gnewch yn siŵr bod chi'n dallt be mae'r cwestiwn yn gofyn cyn mynd ymlaen i'r ateb. Iawn? So dyna ydy rhai o'r tips and tricks dwi yn licio defnyddio wrth ateb cwestiynau. Iawn? Reit ta, dwi isio symud ymlaen wan i marcio cyfoed. Okay? So mae hwn chydig bach yn haws achos mae'r ateb di sgwennu'n barod, iawn. Be da chi angen penderfynu ydy yr ateb yn gywir a'i peidio. Iawn? Felly dyma cwestiwn mae Cledwyn wedi gwneud a be dwi am i chi wneud ydy darllen y cwestiwn. Iawn? A wedyn dwi'n mynd i gyhoeddi, neu dwi'n mynd i ddangos y cynllun marcio i chi. Iawn, bod munud. Wedyn dwi eisiau i chi benderfynu faint o marciau mae Cledwyn wedi gael. Iawn?
Felly, mewn eiliad, dwi am ddangos cynllun marcio. Felly, dyma'r cynllun marcio ar gyfer yr cwestiwn blaenorol, cwestiwn cledwyn. So, be dwi am i chi wneud ydy mynd yn ôl ac ymlaen, iawn. So, ewch yn ôl yn y fideo i weld os ydy cledwyn wedi cael y marciau os ydy o wedi cael 8 marc. Iawn? Felly, bach o amser i chi wan, nôl ymlaen, ffeindio allan faint o marciau mae cledwyn wedi cael. Iawn? Reit, yn fan hyn ydy be dwi yn meddwl mae cledwyn wedi cael, iawn? Felly dwi wedi rhoi 7 marc allan o 8 i cledwyn, chwarae teg, mae'n gwneud job da iawn yn fanno. Iawn? Yr marc gath o ddim oedd yn fan hyn, iawn? A marc mathemateg, iawn? Be mae o'n gofyn ydy, be dydy cledwyn ddim wedi wneud fan hyn? Dydy cledwyn ddim wedi llosi efo cant na ddo. Okay? Ond mae wedi cael un am wneud yr swm cywir. Iawn? Reit, hefyd, cofiwch, okay, weithiau mae'r marcwyr yn gallu bod bach yn dyn, a mae atgynhyrchadwyedd yn gair hirt o hir, ond mae hwnna yn egluro beth sy'n digwydd fan hyn, ateb y cwestiwn, ond sicrhewch bod o mewn brawddeg llawn. Yeah? Os da chi'n cofio o'r fideo ar amrywiaeth ac esblygiad dwytha, yr busnes MamGap. Dyma sut mae detholiad naturiol yn digwydd. Tip bach i chi, unrhyw dro mae'n sôn am anifail neu person neu planhigyn hyd yn oed, a mae'r gair detholiad naturiol yn fanne, iawn, dyma di be mae eisiau. Iawn, so'r mwtaniad, amrywiad, mantais, goroesiad, atgenhedlu a pasio gyn yna ymlaen. Iawn, felly mae cledwyn fan hyn wedi sôn am addasiad, iawn, mae wedi sôn am goroesiad, a mae wedi sôn am pasio gyn yna ymlaen. Iawn, dyma wedi sôn am mwtaniad a mantais, ond mae wedi sôn am yr 3 arall. Felly 7 marc allan o 8 fanna i cledwyn. Reit, dyma i ni un arall. Iawn, felly darllenwch y cwestiwn yn ofalus. Mae'r cynllun marcio ar yr ochr fan hyn i chi, iawn, felly ewch trwy yr ateb fan hyn a sylwch hefyd, iawn, dydy 1 pwynt fan hyn ddim yn 1 marc. Iawn, mae rhaid i'r person cael o leiaf 7 pwynt o'r cynnwys dangosol mwyn bod yn y band ucha. Iawn, felly stopiwch y fideo a marciwch yr ateb yma os gwelwch yn dda. A dyma ni yr marc dwi wedi roed, sef 4 allan o 6 fan hyn. Iawn, felly Cellraniad sy'n digwydd o gwmpas corff i gyd, iawn, so digwydd yn y corff i gyd, gwych, da iawn. Heblaw am y celloedd rhyw. Pam dwi wedi tanlinellu hwnna'n goch, be mae'r person yn golygu? Dydy mitosis ddim yn digwydd yn y celloedd rhyw. Be mae'n golygu? Mae'n golygu yr organau rhyw, yn dydy. Iawn? Mitosis sy'n reoli twf y corff ac yn atgyweirio celloedd. Mae'n gwneud celloedd newydd, ond diolch yn atgyweirio celloedd, mae'n atgyweirio meinweoedd. Iawn? Mae gan famgell mitosis 46 chromosome, mae hyn wedyn yn cael 2 epilgelloedd. Un gell yn ymrannu i 2, so wedi cael y marc yna, sydd â 46 chromosome. Mae gennyn nhw yr un faint 46 chromosome. Iawn? Oherwydd hyn, mae mitosis yn genetig unfath. Dwi'n golygu yn nacdyn. Mae mitosis yn cynhyrchu celloedd. Iawn? Cynhyrchu celloedd sydd yn genetig unfath.
Iawn, cofiwch mae mitosis yn broses sy'n digwydd i celloedd. Iawn? Mae'n wrth i wneud yr union rhan camgymeriad fan hyn, so mitosis ydy atgenhedlu rhywiol, nac i, mae mitosis yn broses i cynhyrchu celloedd ar gyfer atgenhedlu rhywiol. Iawn, mae o'n cynhyrchu gametau. Okay. Meiosis ydy'r celloedd sydd ond yn digwydd yn y gametau. Mae'r brawddeg yna bach yn, mae geiriad hwnna bach yn dryslyd ydy. Okay. A cynhyrchu celloedd rhyw fel wyau a sperm. So maen nhw'n cynhyrchu wyau a sperm. Iawn. Lle dwi'n gwybod? Ie, cynhyrchu wyau a sperm. Iawn, cael y marc yna. Mae gen famgell meiosis 46 chromosom ac yn cael 4 epilgell efo 23 chromosom. 4 epilgell. Iawn, 23 chromosom. Yr un oherwydd mae'n genetig gwahanol. Mae'r epilgelloedd yn genetig gwahanol. Iawn, ac yn atgenhedlu rhywiol. Epilgelloedd genetig gwahanol ar gyfer atgenhedlu rhywiol. Iawn? Hefyd gall mitosis afreolus arwain at cancer. Sydd yn hollol gywir, ond ddim yn ateb y cwestiwn yma. Iawn? Felly, mae'r person yma wedi cael 1, 2, 3, 4, 5, a wedi meddwl, efallai 6, achos mae wedi dweud 4 epilgell. Ie? 4 epilgell, 23 chromosom fan hyn. Iawn? So, bod y person yma wedi cael 6 tic, dwi ddim yn gallu rhoi 5 marc iddi nac dw. Okay? Achos mae angen o leiaf 7 pwynt. Okay? Felly, byddwch yn ymwybodol, iawn, o sut mae hwnna'n gweithio. Okay? Reita, be dwi am i chi wneud rwan ydy gwneud yr cwestiynau ymarfer canlynol os gwelwch yn dda. Okay? Felly, yn union fel dwi wedi dangos i chi ar yr rôl fodelu atebion, iawn, darllenwch y cwestiwn ddwywaith, amlygwch, highlightiwch y rhan o'r cwestiwn sy'n bwysig, y termau, iawn, a wedyn beth mae o'n gofyn i chi wneud. Okay? Cwblhewch y diagram, so dwi'n gwybod dwi angen neud rhywbeth ar fan hyn, iawn, nodwch deud enw rhywbeth, nodwch deud enw rhywbeth. Okay? Felly, dwi eisiau chi stopio'r fideo wan, a dwi eisiau chi sgwennu'r atebion yna ar darn o bapur, a wedyn na i gyhoeddi y cynllun marcio i chi. Iawn? Felly, dyma'r cynllun marcio. Okay? Cofiwch hefyd, pan da chi yn dreifio un o'r cynlluniau marcio yma, iawn, mae pob peth sydd ti mewn i wavy brackets, neu sydd wedi tanlinellu yn hanfodol. Iawn, mae rhaid i chi gynnwys hwnna'n eich atab. Iawn? Felly, sawl marc gathoch chi yn fanau? Iawn? Dyma i chi gwestiwn arall, un arall sy'n hir iawn. Okay? So sicrhewch bod chi'n darllen beth sy'n digwydd yn fan hyn, a bod chi'n deall, iawn, gnewch yn siŵr bod chi'n dall be mae'r cwestiwn yn gofyn i chi wneud. Okay? Felly, stopiwch y fideo fan hyn, iawn, mwyn, a wedyn sgwennu'r atebion ar darn o bapur. Mae yna un cwestiwn bach yn gysylltiedig efo diwedd hwn mewn munud. Okay? So, stopiwch fideo ac atebwch hein os gwelwch yn dda. Dyma i chi diwedd rhan y cwestiwn blaenorol. So, stopiwch y fideo fan hyn ac atebwch y 2 marc yma. A dyma felly yr cynllun marcio i chi, iawn, ar gyfer yr cwestiwn yna. Iawn, cwestiwn anodd hwn, iawn, bonyn cwestiwn rili hir, cymleth proses da chi ddim wedi dod ar ei draws o'r blaen, y parthenogenesis yna. Iawn, felly stopiwch y fideo rwan, cywirwch eich atebion os gwelwch yn dda. Ac un bach ola. Okay. Wel, ddim yn fach iawn chwaith, cofiwch. Ond cwestiwn ola, felly unwaith eto, stopiwch y fideo. Iawn, ewch trwy
be mae o yn gofyn i chi wneud, iawn. Bonyn y cwestiwn, be mae'r cwestiwn yn gofyn, iawn. So, ond hyn, cymharwch, da chi angen dweud mae hwn yn hwn a mae llall yn llall. Cyfrifwch, so mae'n gofyn am rif. Okay. Eglurwch sut mae gallu gwrthsefyll warfarin wedi esblygu. So, falla fydd hwn yn helpu chi. Iawn. Nodwch deud be. Okay. So, stopiwch y fideo wan ac atebwch yr cwestiynau yna os gwelwch yn dda. A dyma i chi yr cynllun marcio ar gyfer y cwestiwn yna, felly stopiwch y fideo rwan a cywirwch eich atebion. Reit a rwan, mae o draw at chi, okay? So fel dwi wedi dweud, techneg arholiad yn bwysig iawn iawn, okay? Mae gwaith caled yn bwysig a mae'n cymryd lot o sgil a lot o marfer i ddod yn dda ar ateb y cwestiwn yma. Iawn, ond cofiwch, darllenwch y cwestiwn yn gywir, iawn, sicrhewch da chi'n dall be mae'r cwestiwn yn bangio ymlaen am, okay? Bonyn y cwestiwn, be mae o'n gofyn i chi wneud, iawn, ydy o'n cyfrifo, ydy o'n nodwch, ydy o'n esboniwch, iawn. 50% o'r gwaith angen bod yn dwy'n i gof, nodiadau, mapio meddwl. 50% angen bod yn ymarfer y dechneg yma. Okay? Iawn. Pob lwc gang a pob lwc yn eich arholiad. Diolch yn fawr a cymwch o fel.